Oleme siia kätte saanud Siim Pinnan, kes siis täna Viimsi Tööriista Marketi meeskonna üks liidritest. Ja võitsite täna 34-31, mis oli siis esimese mänguga võrreldes teistmoodi? Jälle ühe mängu võrra kogemuse võrra rikkam ja meile need tasavägised mängud pakuvad sellist väga head elamust ja me areneme sealt pealt päris hästi. Et oli täna juba näha, et mida tasavägisem me oli ja mida rohkem mängu lõpupoole, et seda kainemalt me mängisime. Kas nüüd on oodata ka suuri muudatusi enne otsustavat kolmandat mängu? Ma ei usu. Ma arvan, et me lihtsalt lähme võtame ära selle. Lihtsalt tahtmise pealt? Tahtmise pealt. Ja meil on noored kutid ja ma arvan, et me võtame ära selle. Palju õnne, aitäh! Aitäh!